Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, ada banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wah, lumpurnya berwarna-warni teman-teman. Coba kita lihat. Widih, di sini ada warna merah, warna biru, warna kuning, dan warna hijau. Wah, ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan berlumpurnya. Setelah itu kita bersihkan ya teman-teman. Nah teman-teman, di sini sudah ada wadahnya. Ayo teman-teman, langsung saja kita kumpulkan. Wah, mainan apa ini? Wah, seperti mainan mobil-mobilan ya. Wah, yang ini mobil apa? Wadidaw, warna merah. Widih, apaan ini? Wih, hehe, sangat berlumpur. Wadidaw. Wah, ini mobil apa ya teman-teman? Hehehe. Nah, yang ini sepertinya mainan pesawat. Widih, mantap betul. Wow. Hehehe. Kita kumpulkan, setelah ini kita bersihkan. Wah, ada yang besar di sini teman-teman. Wah, kendaraan apa ini ya? Wadidaw, mantap teman-teman. Hehehe. Kita kumpulkan semuanya. Oke, yang terakhir. Nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah terkumpul semua. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Nah teman-teman, langsung saja kita bersihkan mainan lumpurnya. Wadidaw, ada mainan apa ini teman-teman? Ini berwarna merah. Wadidaw, ternyata ini mobil balap Formula One teman-teman. Mantul sekali. Oke, nah teman-teman, kita bersihkan yang besar ini ya. Wadidaw, mainan apa ini? Wow, besar sekali mainannya teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Widih, ternyata ini mobil tank baja militer. Wah, marinir Indonesia. Wow, mantap. Oke, lanjut teman-teman, kita bersihkan ini. Wadidaw, ini mainan apa ya? Cek. Wehehe, lihat teman-teman, ini loader keruk. Wah, mantap. Oke, lanjut, kita bersihkan ini. Wah, ada motor cross. Widih, keren sekali. Oke, nah teman-teman, kita bersihkan ini. Wadidaw, yang ini mobil truk molen teman-teman. Wow, mantap. Oke. Nah, selanjutnya kita bersihkan ini. Wehehe, yang ini palutor teman-teman. Wow, mantap. Oke, sudah bersih ya. Nice. Bersihkan ini teman-teman. Wah, mainan hewan. Ini Indominus Rex, hewan purbakala ini teman-teman. Widih, mantap. Nice, bersihkan ini. Widih, lihat teman-teman, di sini ada pesawat Hercules. Wow, mantap. Oke, sudah bersih teman-teman. Nice, lanjut kita bersihkan ini. Wadidaw, ada bus telolet. Wow, mantap, warna kuning. Oke, scan ini ya. Ini teman-teman.
Hehehe, ini kereta api lokomotif. Wow, mantap. Oke. Nice, selanjutnya kita bersihkan ini. Wah, ini mobil-mobilan apa teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, ini mobil ambulansi. Wah, ambulan hospital. Widih, mantap. Lanjut ya, kita bersihkan ini. Wadidaw, wadidaw, di sini ada beko keruk. Wah, beko ekskavator. Mantap sekali. Oke, lanjut teman-teman, kita bersihkan ini ya. Nah, teman-teman, di sini ada mobil truk trailer. Wadidaw, keren. Oke. Bersihkan ini. Wah, ini mainan apa teman-teman? Wehehe, ternyata ini anomali cappuccino assassino. Oh, widih, mantap. Oke, sekali lagi. Wah, ada karakter Spider-Man. Widih, keren. Oke, sekali ini ya. Nah teman-teman, ini mobil truk tangki. Wadidaw, mantap. Oke, sekali ini. Nah, ada anomali tung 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 sahur. Widih, mantap teman-teman. Oke, sekarang ini ya. Wah, di sini ada kereta api cepat teman-teman. Wow. Wow, mantap. Express Train. Oke, sekarang ini. Wah, Bombardilo Krokodilo. Krokodilo. Bombardiro krokodilo. Widih, mantap. Anomali pesawat. Oke, terakhir teman-teman. Wehehe, ada mainan tembak-tembakan. Wah, mantap. Oke. Nah, teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah kita bersihkan semua. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.